Mông anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blung hlâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, Pô dŏ hơbĭt ƀing ta rĭm hrơi, Pô pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing ta rĭm mông rĭm mơnit. Ñu jing Ơi Adai Pô mơgang brơi ƀing ta hlak rơnŭk mač man kheng klin, ană mơnuih bral ngal huĭ hyưt samơ̆ ƀing ta hmâo Ơi Adai. Kơkuh bơni kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Hăng kơkuh bơni mơ̆n kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ta pơ anai. Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing djru đaŏ ta. Rĭm anih, rĭm anŏk, hlak dŏ tơguan kơ tơlơi jơnum online guah anai. Kơkuh bơni kơ ƀing hmâo laih tơlơi anih prăp pre kơ tơlơi mă rup pơlih hrŏm hơbĭt rĕ phôn online guah anai. Kơkuh bơni kơ ƀing yua gong brŏ kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi pơjơnum guah anai. Tui anŭn yơh Ơi Adai ƀing ta lăp ƀing ta pŭ, lăp ƀing ta bơni, lăp ƀing ta mă bruă. Tơlơ̆k hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 14. Tơdah kâo lăng đĭ amăng adai hmâo pơtŭ yang hrơi yang blan. Kâo lăng tơnah anai hmâo ia rơsĭ, hmâo mơnơ̆ng mơnuă rơ̆ng rŏč. Anŭn jing tơngan Ơi Adai Pô hrih mơjing rai. Khua Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă tơngan Ih ngă, sĭt yom wơ̆t phăn hling hlang. Kâo ƀu ƀing tŭ, kâo mơ̆ laĭ krăm đa amăng adai, lŏn tơnah anai, ƀing mơnơ̆ng pơrơđah bruă Ih. Ngăt kâo tŏn dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăt kâo tŏn dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Tơdah kâo pơmĭn, Ơi Adai ƀu ơi ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing klei kơ kâo thâo hluh. Pơkiaŏ pơkăl, Ñu klăm tơlơi jrao kâo hăng hăng, Ñu tŭ drah djai, klăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăt kâo tŏn dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăt kâo tŏn dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Hăng tơlơi pŭ ta tơgŭ dơ̆ng. Hrơi kri rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur krao hăng, rai mă kâo glaĭ, hlăm anŭn ngăt kâo mơak. Kâo či kơtư̆, kâo tui kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo mơhai, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăt kâo tŏ dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăt kâo tŏ dơ̆ng, Ih Ơi Adai pơklaih, Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Pơklă hĭ tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ta đŏk phung ƀing djru đaŏ, bơnah 275. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơkŏh hơbĭt hăng khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai, đĭ pơ anăp iâu laĭ, pŏk hơdră tơlơi jơnum ta mơguah anai. Ƀing ta pơgop, ƀing ta iâu laĭ anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi Pô dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ hăng kơkuh bơni kơ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai thâo khăp, Ơi Adai thâo pap, Ơi Adai thâo pơgop. Ih khăp kơ abih bang ană mơnuih mơnam. Ih pha brơi kơ gơmơi mơnơ̆ng hơdip gah drơi jăn, blung hlâo angin sŏ pran, yang hrơi pơčrang pơđao, laih anŭn ia hơjan lê̆ trŭn ƀơi lŏn tơnah kiăng ơn, laih abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăč hơdip yua mơ̆ng Ih sơsel đôč. Ih khăp kơ gơmơi dơ̆ng, Ih pap kơ gơmơi, yua kơ ơi yă gơmơi mơ̆ng Ađam Êwa kơkuh kơ yang sat, pơpŭ kơ yang sat, ngă tơlơi gao ang ƀơi anăp Ih, hmâo tơlơi soh prŏng biă mă. Ih prăp met laih dơnao apui, phak pơkơhmal yang sat pô plư pleč. Hlơi pô đaŏ yang sat, Ih pre pioh kơ ñu amăng dơnao apui mơ̆n. Ih ƀu brơi ƀing ană mơnuih nao amăng war apui ôh. Ih pơkiaŏ trŭn Yêsu trŭn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ ñu pô gưt asăp Ama. Jao ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang, djai ƀơi kơyâo bơrkal, song mă pơklaih ƀing gơmơi yang sat mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơrơngai ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plei pla Ih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ih trŭn rai kiăng pơklaih, Ih trŭn rai kiăng pơrơngai ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat. Ră anai gơmơi rơngai laih, guah anai abih bang lŏn tơnah, tar ƀar lŏn tơnah kiăng bon kơkuh hăng bơni hơơč Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Adai rơngit hăng lŏn tơnah ƀu hmâo yang tah, hloh Ih dơ̆ng, ơ Ơi Adai ah. Ƀơi mơguah anai gơmơi pơgop hrŏm abih bang mơnuih, ƀing ană čư̆ čan gơmơi. Jơnum kơkuh pơpŭ, ƀu dưi jơnum hrŏm hơbĭt ôh, samơ̆ jơnum phara pul, jơnum phara anih, jơnum phara plơi, jơnum phara sang, jơnum hrŏm hơbĭt hăng phone, hăng online, hăng trực tuyến. Ơ Khua Yang, wơ̆t dah gơmơi dŏ phara, samơ̆ Ih dŏ hrŏm rĭm anih. Ih laĭ pơpă hmâo dua čô, ƀôdah klâo čô, pơgop hơbĭt ƀơi anŭn Ih dŏ hrŏm. Gơmơi đaŏ sĭt nik, tơlơi anŭn jing sĭt. Ih hmâo pơdah brơi laih mơ̆ng hlâo adih, truh ră anai. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt amăng rĭm anih pơjơnum pơgop hơbĭt, ơ Khua Yang. Ră anai Ih dŏ hơbĭt mơ̆n pô wai lăng, Ih git gai, bah jơlah ñu, drơi jăn pran jua kơ ñu, gop hrŏm hơbĭt. Laih mơ̆ng hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi iâu laĭ, hăng tơlơi pơyơr, wơ̆t tơlơi pơtă pơtăn. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm. Git gai gơmơi bĕ. Kiăng gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang. Tơdah gơmơi jơnum ƀu hmâo ôh Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hơbĭt, tơlơi jơnum anŭn jing ană mơnuih kŏ pơjing đôč. Yua anŭn gơmơi čang rơmang Ih, pơdah Ih pô amăng rĭm pran jua ƀing gơmơi, kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi sĭt. Gơmơi jao abih bang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, gơmơi iâu laĭ kơkuh kơ klâo čô Yang amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ta tŏ ber. Ñu laĭ ơ abih bang mơnuih pơ tơnah anai, kơkuh bĕ kơ Yang ƀing ta lăp kơkuh pơpŭ, yua kơ Ñu jing Yang phŭn kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, rơbeh rơbai. Trŭn tơlơ̆k hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 23. Ơ abih bang phung ƀing djru tong ten, rai tañ tañ bĕ kơkuh kơ Yang Mêsi. Ơ phung ƀing djru tong ten, hăng laĭ anŭn mơ̆ng bĕ nao bĕ, pơblai bĕ lĕ hiam kiăng kơ ih lăng. Tơl ƀing ling jang hiam trŭn rai pơ anih gri, krĕnh rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ pơ anai kơkuh kơ Khua Yang Yêsu Krist. Phung ling jang hiam hăng tai, dêh hăng krơi krĕnh biă mă brơi kơ ƀing ƀing hiam klă adôh hăng tơmăn. Bơni Ơi Ama hăng ngô laĭ anŭn pơtô kơ Ñu, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ pơ anai kơkuh kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing gơmơi mơak mơai, tơnah Ơi Adai trŭn rai tôm tơlơi ang yang tơnah ngă lŏn lŏng lar. Ñu tơlơi hiam tha Yang trŭn jing kar ha čô mơnuih, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ pơ anai kơkuh kơ Khua Yang Yêsu Krist. Hlak Khua Yang Yêsu trŭn tơnah anai, Ñu trŭn ƀơi anih war seh weh war rơmô ƀơi anih gri grĕnh, hlak rơnŭk pơtao Sêsar Ôgust čih mơit hră abih bang lŏn tơnah kiăng kơ čih glaĭ anăn ñu, hlĭm glaĭ pơ čar kơ ñu pô. Ta lơ̆k amăng gah rŏng tơlơi adoh ƀing ta mrô 37. Yêsu trŭn rai, Yêsu Krist trŭn rai. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan, tŏ tui mơ̆ng rŏng kâo. Yêsu Krist trŭn rai, bơnah 314. Rơnŭk anŭn pơtao Sêsar Ôgust čih hră pơđar kơ ană plei pla čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Abih bang mơnuih glaĭ pơ plei gơñu pô kiăng kơ čih anăn gơñu. Yôsep kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plei Nasaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa kiăng čih anăn ñu pơ plei Dawid, anăn plei Betlehem mơ̆n, yua kơ ñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Ñu kiăng čih glaĭ anăn ñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô pơkŏ hăng ñu laĭ H'Mari dŏ pi kian. Tơdang gơñu Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi H'Mari đih apui truh. Laih anŭn gơñu tơkeng kơ ană kơčua ñu đah rơkơi. Ñu sŏm ană ñu hăng khăn laih anŭn ñu pơđih lăng ană ñu amăng sa boh hlŏng yua kơ ƀu hmâo anih ôh dŏ gơñu dŏ amăng sang jưh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam, pơhmua kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn mŭt mơtam sa čô ƀing ling jang hiam tha yang trŭn pơƀuh kơnăp gơñu. Laih anŭn tơlơi ang yang tha yang bang jum dar gơñu Laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ Kâo rai ră brơi hăng ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam, tơlơi anai jing kơ ƀing gih, laih anŭn kơ abih ană plơi pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng kơ ƀing gih ha čô pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn Ñu sĭt. Ih či ƀuh ha čô ană nge sŏm hăng khăn, laih anŭn pơđih amăng sa boh atông. Laih anŭn lut truh mơtam, mlâo lu ƀing ling jang hiam rai adoh hrŏm hăng ha čô anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai tui anai: Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ling jang hiam đuaĭ glaĭ pơ adai adih, wai triu laih anŭn tơdruă gơñu: Nao bĕ ƀing ta pơ plơi Betlehem, kiăng lăng tơlơi truh Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Gơñu nao ječ mơtam kiăng truh pơ plơi, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Tơdah ƀing gơñu ƀuh glaĭ ană anŭn, gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai tơlơi anŭn jing hling hlang mơtam yơh. Samơ̆ H'Mari čă pioh hơdôm tơlơi anŭn laih anŭn pơmĭn pioh amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krĕp djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Hlak H'Mari tơkeng kơ Yêsu pơ Betlehem pơ čar Yuđa, rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing hmâo sa čim lăng pơtŭ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plơi Yêrusalem. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Giŏng gơñu hmư̆ ơi pơtao laĭ, gơñu đuaĭ nao, laih anŭn pơtŭ gơñu hmâo ƀuh amăng ngŏ ră anai đuaĭ nao gah anăp gơñu truh pơ abih ană nge dŏ, pơ anŭn pơtŭ dŏ hĭ. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, tơlơi đŏk pơplih nao rai mrâo 37. Anai ta tŏ tui kơ tơlơi pơyơr. Anŭn ta adoh mrô 228 sa jơlan. Kâo kơ Ama Ngŏk prăp pre kơ tơlơi iâu laĭ kơ tơlơi pơyơr. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, či pơyơr ƀing drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hơdip, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu, pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, pô bŏ tơlơi khăp, Khua Yang tơlơi khăp pap Ih ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hmâo blang ôh. Ih hrih pơjing Ơi Adai lŏn tơnah lu bơnơ̆ng, amăng anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Kiăng gơmơi hơdip kơkuh pơpŭ Ih jing Ơi Adai gơmơi Khua Yang. Gơmơi bơni Ih guah anai tơlơi hiam drơi jăn Ih pha brơi kâo pô wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih. Guah anai rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih Khua Yang hăng pran jua, hăng tơlơi mĭn, hăng bruă ngă, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih Khua Yang. Mông anai mơ̆n Ơ Khua Yang gơmơi nao amăng hơdră mă tơlơi pơyơr, mông anai kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hơbĭt Ih blung hlâo kâo jing mơnuih dur mơ̆n, soh sat, kơ Ih pap brơi kâo wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n. Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi rai laih ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih. Gơmơi mă gơnam gơmơi hmâo Ih pô pha brơi. Dram gơnam hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng. Khua Yang tơpă năng pơyơr hăng pran jua khăp. Pơyơr sa črăn amăng 10, nik ñu bơyan anai, bơyan adai braih ƀing gơmơi tơpă năng pơyơr kơ adai, braih mơdai. Khua Yang Ơi Adai rơkâo mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng ñu thâo hluh amăng boh pơhiăp Ih hmâo pơtô laih, gơmơi hơdip ră anai. Mơnơ̆ng gơmơi hmâo Ih pô pha brơi. Kiăng ñu thâo krăn mơnơ̆ng gơñu hmâo anŭn mơ̆ng Ih pha brơi, kiăng ñu thâo bơni Ih lu hloh thŭng Khua Yang. Ñu tuh bơni hiam kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Amăng tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă mă bruă. Kiăng tơlơi hiam drơi jăn dưi hmâo gơnam bơni Ih, kiăng gơnam Ih mơ̆n ơ Khua Yang. Ih đru ƀing ding kơna ƀing tha sang yang, mă bruă amăng sang Ơi Adai ƀing gơmơi ơ Khua Yang kiăng thâo yua gơnam anŭn. Pơjing sang kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang kiăng prŏng đĭ tui kơjăp tui lu hloh dơ̆ng Khua Yang. Kiăng anăn Ih mơ̆n hmâo tơlơi hing ang. Kiăng kơ abih bang ană plei pla thâo krăn Ih đaŏ Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih kar kaĭ Khua Yang. Guah anai gơmơi bơni Ih prŏng prin. Ih hmâo djru hơdră amăng mă tơlơi pơyơr anai, kâo pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi anăp Ih, yua tui Ih kiăng ơ Khua Yang yua kơ gơmơi hơdip tơnah anai. Gơmơi thâo gơmơi hmâo ñu ƀu dŏ nanao ôh. Ih kiăng gơmơi pơyơr kơ Ih, dram gơnam anŭn dŏ nanao hlŏng lar amăng adai adih. Lŏn tơnah anai breng ƀơ̆ng, hmua reh mơnuih klĕ mă. Anai jing tơlơi boh hiăp Ih pơthâo brơi rĭm čô ƀing gơmơi Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin guah anai. Kâo pơyơr tơlơi iâu laĭ, wơ̆t gơnam anai ƀơi tơngan yang Ih. Gơmơi sa pran jua hrŏm hơbĭt mông anai iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta prăp pre iâu laĭ, iâu laĭ pơala, rơkâo kơ ih khư prăp pre. Tơlơi iâu laĭ pơala anai nanao ƀing ta ƀu rơbit ôh. Hrơi blan ƀing ta hơdip thŭn, ñu phrang thŭn. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi ƀing ta đaŏ mă tŭ Khua Yang Yêsu truh ră anai laĭ ta aka bưp ôh hrup laĭ mač man. Ñu corona Covid-19 anai. Ngă abih bang mơ̆ lŏn tơnah anai, bra ngal huĭ hyưt kơ mač anai. Tơnah pơ Yuan anai, Yuan bĕ krip yip anai grai bai ƀing ta. Huĭ ăl grai ƀing ta. Ñu laĭ mač ñu mơ̆n, ñu mơ̆n biă, biă rơmơ̆ng anai grai bai ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai wai lăng anŭn anai grai bai ƀing ta. Iâu laĭ brơi kơ ƀing mơnuih ruă duăm. Ruă duăm, đa ruă duăm pơgrŭn hmâo mơ̆n, ruă duăm, lu tơlơi ruă duăm mơ̆ng anŭn hmâo. Kheng klin, ñu rai kơ ană mơnuih ƀing ta. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, kiăng Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ƀing mơnuih ngă gao, ngă ang, ƀrưh mơhiăh, ƀu ngŏ Ơi Adai ôh. Ñu ta iâu laĭ brơi mơ̆n kiăng Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing gơñu. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing mơnuih ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Anŭn ayŏng adơi amai ƀing ta, kơnung djuai ƀing ta, đaŏ laih, ka hluh ôh tơlơi gơñu đaŏ. Dŏ hơdip čă tui kơ tơlơi asar kiăng gơñu mơ̆n, pơhrăp kơ tơlơi drơi jăn gơñu kiăng kơ hơdip tui gơñu pô čang. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing anŭn. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n kơ thŭn anai. Arăng pơmĭn glaĭ tui ơi Lina laĭ brơi. Yua kơ bưp guah brơi laĭ. Ka ôh mă êm laĭ. Corona anai, nhẹ đôč ĕt pơanăp anai laĭ. Mač ñu rai kơtang hloh anai dơ̆ng. Kơ lĕ ñim tơngă. Pioh Ơi Adai pơh. Kơtang tŏ pă, prŏng tŏ pă. Ñu tơlơi, ñu drưh tŏ pă. Samơ̆ Ơi Adai ƀing ta đaŏ dưi ngă abih bang. Tui anŭn ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing mơnuih hlăk bưp tơlơi corona anai arăng tŏ cách ly ƀing gơñu. Dơ̆ng plơi Brel. Truh plơi Jut. Amăng anih ƀâo Ơi Adai ƀing ta. Kiăng Ơi Adai pơsuaih brơi ñu tañ. Kiăng pơrơngiă hĭ tơlơi mač anai taih mơ̆ng mơnuih arăng cách ly ră anai. Hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing mơnuih, ƀing đaŏ ta laih. Hlâo adih đaŏ lui wir dôm thŭn, ră anai ăt wơ̆t glaĭ, hmâo dua klâo čô ƀing mơnuih, ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n, anŭn ñu kluih. Tơ anai rơbit ôh ñu. Yua kơ ñu wơ̆t glaĭ laih samơ̆ ƀing ta pơ anai wơr bĭt hĭ tơlơi iâu laĭ brơi kiăng Ơi Adai mă bruă pran jua ñu kiăng dŏ kơjăp glaĭ. Tui hăng tơm dih, mĭt lĭ nung ngui pơ sang. Ñu laĭ, ƀing hrih, ƀing ayŏng adơi, juăt ngui hrŏm hơbĭt ƀơ̆ng mơñum ñu, nao pơlu ñu. Ñu laĭ ñu đuaĭ dŏp, ƀu kiăng ngui hrŏm hơbĭt yơh. Samơ̆ rŏ dah ñu mơñum, ta yŏp al ba. Samơ̆ pơanăp kơ ta ƀu thâo ôh. Lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta, laih mơ̆n tơ̆n. Mơ̆, ñin kơ kĕ mơ̆n. Laih lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta hlăk tơlơi đaŏ laih wơ̆t glaĭ sŏ kơƀah tơlơi pơjơnum. Ta hơdơr laĭ brơi mơ̆n kơ ñu. Tui anŭn mông anai mơ̆n. Nanao ƀing ta wir bĭt ôh, iâu laĭ brơi kơ sang rai ƀing ta pơ anai. Hmâo pô pơtô wai lăng sang rai ƀing ta pơ anai, hrŏm bĭt hăng ƀing tha sang yang. Laih abih bang các ban ngành. Ta lăng glaĭ dơ̆ng mơ̆ng 2019 anai truh kơ 2021 anai tơlơi ƀing ta pơgop, tơlơi ƀing ta pơlir. Luăč ñu đứt đoạn hĭ, tơ̆ anai hĭ. Guah rơnăm ta ƀu hmâo mơ̆n anai. Hrăm tơlơi adoh ƀing ta ƀu hmâo tơ̆ng anai mơ̆n anai anai. Jing tơlơi ngă brơi tơlơi ƀing hlăk ai. Ngă brơi ƀing tơpul adoh anai tơlơi ñu tơdơ̆ng. Tơlơi hơdip ƀu hiam, tơlơi ƀu hiam, tơlơi ñu ƀu djơ̆ tơ̆ng tah. Juăt tơlơi ƀu hrăm adoh, ƀu juăt pơgop tơ̆ng tah anai anai. Hiư̆m ñu. Jing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kiăng Ơi Adai dưi ngă glaĭ, pơkĕ glaĭ, kă glaĭ kơ tơlơi hrĕ, tơlơi ƀing ta pơgop lir, tơlơi hrăm, tơlơi adoh, tơlơi hrăm boh pơhiăp Ơi Adai. Lu bruă ƀing ta ngă laih mơ̆ng hrơi kơ pơklon, ñu rơngiă hĭ laih. Samơ̆ nanao ƀing ta anai ƀu ôh iâu laĭ kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai dưi hmư̆ asăp ƀing ta iâu laĭ mơ̆n. Kiăng ta nối lại, Yuan laĭ pơkĕ glaĭ kơ bruă ƀing ta juăt ngă laih pơ anai pơklon. Tui anŭn mơ̆n ta iâu laĭ brơi kơ tơlơi ƀing ta jơnum ia pơgop klăm kênh plei Breng 1. Kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt kơ abih bang hơdră mơ̆ng pô wai lăng hlŏng ding kơna Ơi Adai, laih abih bang hơdră tơlơi ƀing ta ngă phĕt ia pơgop amăng blan 12 anai. Anai hơbĭt ôh kiăng Ơi Adai dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi abih bang hơdră. Guah anai mơ̆n, dôm asăp kâo pơhiăp đĭ anŭn ñu ƀu tŭ djŏp ôh. Samơ̆ Ơi Adai dưi pơhơdơr brơi kơ pô iâu laĭ anai, tui Ơi Adai kơtrâo brơi, kâo kơ ih khư iâu laĭ, pơala brơi guah anai. Ƀing ta sa pran jua. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi mơyang, dŏ djŏp djang anih. Ih jing Ơi Adai pô mơyang, pô pơtao, pô khua. Ih kơ rĭm čô gơmơi lăp biă mă pơpŭ hăng bơni hơơč, ơ Ama ah. Mơguah anai Ih pha brơi kơ gơmơi suaih pral hiam tơlơi drơi jăn. Sa rơkơm Ih wai lăng gơmơi, abih bang mă bruă kơ asar gơmơi, đa kơ jĕk bruă mă ma, lu mơta bruă. Samơ̆ guah anai gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă. Gơmơi pioh kơ hrơi kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama ah, wơ̆t tơdah ƀu hmâo ôh lĕ pơlir pơjơnum hrŏm hơbĭt lu mơnuih, samơ̆ gơmơi hơ̆k mơak rĭm boh anih hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop amăng tơlơi pơjơnum online. Ơ Khua Yang sơai, mông anai kâo đĭ tơ̆ng nŏ, đĭ tơ̆ng kŏ dŏ tơ anăp pơala brơi amăng tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi pap prŏng mơ̆ng Ih, pap brơi kâo. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu biă mă, kơƀah biă mă, ơ Ama ah, samơ̆ Ih thâo biă mă. Ƀơi anăp Ih ƀu hơgŏm ôh, ơ Ama ah. Rơkâo tơlơi pap Ih pô pap brơi kâo, pap brơi sang anŏ kâo, laih anŭn kơnung djuai kâo. Mông anai kâo rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Mơ̆ng sa kâo iâu laĭ pơala brơi jing kơ ding kơna Ih, Ih ruah, Ih dăp, Ih dum laih jing kơ čang kơ djru bruă Ih ƀơi lŏn tơnah anai. Čang pơtô pơhrăm ƀing đaŏ Ih amăng tơlơi phrâo hiam Ih, čang hơdip hiam klă, pă hơđơ̆ng hrup hăng Ih pô, ơ Ama ah. Ih djru kơ ñu jing kơ rĭm čô rĭm grê Ih dum dăp laih sang Ơi Adai Ih hmâo blơi mă hăng drah yom pơphan Ih. Ih djru ding kơna Ih blung hlâo. Laih čang Ơi Adai mơ̆ng Tổng Liên Hội adih, mơ̆ng Sài Gòn adih, amăng 27 čô hrŏm hơbĭt djru mă bruă amăng čar Việt Nam gơmơi gah miền Nam, miền Bắc. Laih anŭn djru mơ̆n jing kơ rĭm boh tỉnh, ding kơna Ih. Biă mă ñu amăng tỉnh Gia Lai gơmơi jing kơ blung hlâo ding kơna Ih dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng amăng kơ pôl pơala. Wơ̆t kơ djru hrŏm hơbĭt abih bang ding kơna Ih wai lăng amăng sang Ơi Adai anet prŏng. Taih jĕ, ơ Khua Yang ah. Ih djru mơ̆n mơguah anai, jing kơ Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai či čăm hloh anŭn jing kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Jing kơ ding kơna Ih khua pô pơtô, ơi Misen, wơ̆t kơ sang anŏ ñu hrŏm hơbĭt mă bruă djru kơ sang Ơi Adai plei Breng. Yua kơ anih prŏng laih lu biă mă ƀing đaŏ Ih, Ama ah. Ñu thŭn lu, ơ Khua Yang sơai ah. Ih pha brơi kơ ñu pran tang suaih pral. Lu ƀing đaŏ, lu boh sang Ơi Adai, lu boh anih jơnum. Jăn păn ñu, tơlơi mĭn ñu, bruă mă ñu. Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi. Čang kơ ñu čem rong tŭm num. Pha brơi tơlơi hiam klă Ih tŭm num, abih bang ƀing đaŏ, čang kơ rơbat ngă tui Khua Yang. Djru mơ̆n lu kơ ding kơna Ih amăng anih gah plei Breng anai. Ih dăp dum, Ih pioh brơi đa kơ wai lăng sang Ơi Adai. Gah Đức Cơ, gah Ia Lê, gah Ia Grai, laih anŭn gah Pleiku, abih bang. Ih jing Ơi Adai, pô thâo rơgơi abih bang, Ih dăp dum pha brơi kơ ñu. Mă bruă ƀu jing laih anŭn đuaĭ đač ôh. Čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua ba glaĭ lu bơngăt mơnuih či hmâo tơlơi pơklaih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mrô dua Ih mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai. Ih blơi Ih ruah rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ. Đaŏ lĕ Ih mă tŭ laih anăn Ih. Ơ Ama. Ih pha brơi kơ gơmơi laih anŭn hmâo tơlơi hơdip hiam klă. Rĭm čô rĭm grê gơmơi jing hrup hăng lĕ hra, čang kơ hmâo tơlơi tŭ yua kơ lŏn tơnah anai. Rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ kơ Ih, hrup hăng apui kơđen, čang hơdip hmâo hiam, pơtrang pơđah brơi lŏn tơnah anai. Čang kơ thâo ƀuh gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Anăn Ih dŏ amăng rĭm čô rĭm grê gơmơi, ơ Khua Yang. Ih pap brơi ƀing đaŏ gơmơi dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ơ Khua Yang ah, đaŏ laih anŭn tŭ ƀaptem laih. Ka thâo pơđah ôh bruă hiam, Ih pap brơi gơmơi đa. Dŏ čă tui lŏn tơnah asar đeh, dŏ čă tui pran jua kiăng, Ih pap brơi kơ đa. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ mơ̆n jing dŏ ngă soh. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, yua hơget? Yua kơ tơlơi mơak kiăng, pran jua klưh, hưp ham, ơ Ama, ngă soh. Ngă soh djŏp mơta. Ơ Ama ah, tơlơi klĕ hlŏk, huăk hlŏk. Tơlơi pioh pơdê, tơlơi sơkê, ma túy, wăn ƀai. Ơ Ama, Ih ƀuh đah đŏng biă mă. Ih pap brơi đa, ơ Khua Yang ah, yua kơ gơmơi jing ƀing đaŏ. Hră tơlơi pơhiăp Ih khă. Hră pơhiăp Ih ƀu brơi ôh gơmơi ngă abih bang tơlơi anŭn. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi hlăk dŏ blung nao, dŏ rơbat nao, ơ Ama. Mơ̆ huĭ mơ̆n sa rơdơi gơmơi či pĕ mă boh anŭn jing boh tơlơi djai. Djai anŭn djai nanao hlŏng lar, Ih pap brơi gơmơi đa. Hlăk gơmơi mơ̆ng găl ră anai, brơi kơ rĭm čô gơmơi wir glaĭ bĕ kơ Ih. Pơhaih bĕ, kơhma̱l bĕ tơlơi soh gơmơi ngă. Ơ Ama, čang kơ rĭm čô gơmơi wơ̆t nao kơ Ih. Yua kơ tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah ayŏng adơi plơi pla gơmơi dŏ hmâo lu ƀing ka đaŏ. Ơ Ama ah, kơ gơmơi ƀu či ngă ôh. Nanao gơmơi rơkâo đĭ kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ đĭ kơ Ih, Ih hmư̆ bĕ, ơ Ama ah. Gơmơi kiăng kơ ñu dưi đaŏ, hiư̆m gơmơi či ngă. Ơ Ama, rơkâo mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih. Rơkâo mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih, pơčrang bĕ tơlơi bơngač Ih. Rĭm boh anih ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Čang ñu thâo krăn Ih, đaŏ kơ Ih, ơ Ama ah. Đa mă tŭ tơlơi đaŏ laih, ka anăm ngă tui ôh. Ih pap brơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi. Tui anai yơh mông anai, Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing ruă duăm. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, đa đih amăng sang ia jrao, đa đih amăng sang anŏ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, yua kơ gơmơi thâo krăn gơmơi dŏ lŏn tơnah asar đeh anai. Tơdah thŭn jăm abih, tơ̆ng pơplih bơyan, hmâo lu tơlơi kruh, hmâo lu tơlơi ruă. Hơgrap, pơgrŭn, ruă akŏ, lu mơta, samơ̆ đơđa đih amăng sang ia jrao, đih amăng sang anŏ. Ih jing Ơi Adai, gơmơi rơkâo, gơmơi iâu laĭ đĭ kơ Ih, Ih pô dŏ čuă ngui, pô alum Ama ah. Hrup hăng tơ̆ng krah plơi đang sa gơmơi, hrup hăng ruă kơtang biă mă, hrup hăng lĕ, laih anŭn wa sak, dŏ amăng sang pơgang, tañ dih. Ih dŏ hrŏm ñu, djru kơ ñu, čang kơ ñu hmâo pran tang suaih pral. Laih Ih, tơdah Ih kiăng, Ih pơhlao brơi ñu mơ̆n. Djru mơ̆n Ama Yuan. Laih anŭn rĭm rơkŏm nanao dŏ nao čai thŏn. Sa rơkŏm dua wơ̆t. Ơ Ama ah, gơmơi ƀu thâo hluh ôh. Ană mơnuih gơmơi pơmĭn nao ƀu tơl ƀu kruh ôh. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai. Tơdah Ih kiăng, Ih pơhlao brơi mơ̆n tơlơi ruă ñu. Lu ƀing đaŏ Ih, hrup hăng jing kơ tơ̆ng krah plơi Breng Dua, hmâo mơ̆n nanao amăng dŏ čai thŏn. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi mơyang Ih, pha brơi kơ ñu Ama ơi. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh guah anai, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n, djru mơ̆n, gơmơi dŏ, gơmơi hơdip bơyan anai, thŭn anai, hrơi anai, gơmơi ƀuh glaĭ. Mač man corona, Covid 19 anai, ngă brơi rĭm boh lŏn čar, hmâo lu tơlơi ruă nuă, laih hmâo lu tơlơi ƀing djai truh. Ơ Khua Yang sơai, nanao ană mơnuih gơmơi dŏ lŏn tơnah anai, jing kâo pơmĭn laih anŭn huĭ. Samơ̆ ơ Khua Yang sơai, kâo rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Gơmơi hơĭn biă mă, Ih jing Ơi Adai pô pơgang, anŭn tih Ih trŭn rai. Hlak hơdip 30 thŭn ƀơi lŏn tơnah anai, Ih yua tơlơi dưi mơyang Ih pơsuaih ƀing djŭn djăm, ƀing duăm ruă. Ih puh suôt đĭ ƀing yang sat. Ih iâu ƀing djai laih anŭn hơdip glaĭ. Ơ Ama, gơmơi đaŏ tơlơi anai. Ih pơgang gơmơi đa mơ̆ng mač man corona anai, ơ Ama ah. Ră anai hmâo lu ƀing đaŏ, ƀing ka đaŏ, ƀing đaŏ Công giáo, lu kơ ƀing đaŏ dŏ ƀơi lŏn tơnah sa đeh anai. Hmâo ruă corona anai. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai, anai čuă ngui Ih pơgang brơi. Ih pơhlao brơi, tui hăng tơlơi dưi mơyang Ih, pha brơi kơ ñu hmâo pran tang suaih pral. Đơ ka ruă truh ôh, Ih pơgang brơi, anăm ñu truh ôh, Ama ah. Samơ̆, ơ Khua Yang, tơdah brơi gơmơi pơmĭn bĕ tơlơi anai. Tơdah mač man corona ñu truh laih rĭm boh lŏn čar. Klih yua hơget? Ơ Ama, čang rĭm čô gơmơi lăng glaĭ tơlơi đaŏ gơmơi pô. Abih bang tơlơi anai truh, ƀu djơ̆ lĕ jing kơ đôč đač ôh. Ih čang rơbơduh, Ih čang brơi rĭm čô rĭm grê ană mơnuih gơmơi thâo krăn glaĭ kơ Ih. Ih ah glaĭ kơ Ih, kơnang glaĭ kơ Ih. Ơ Ama ah. Yua kơ gơmơi thâo laih hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ hlâo. Amăng hră Mathiơ črăn 24. Amăng hră Luka črăn 21. Hlâo Ih či rai dơ̆ng, Ih laĭ hlâo kơ tơlơi anai ñu či truh hlâo. Hmâo lu ƀing lŏn tơnah asar đeh anai, hmâo pơsua nao rai lŏn čar, hmâo pơblah rai nao lŏn čar, hmâo lu tơlơi ư̆ rơpa, hmâo lu tơlơi ia lip, hmâo lu tơlơi pơpư̆ lŏn tơnah. Laih anŭn hmâo lu tơlơi djai kheng, djai kheng, djai klin anai. Ơ Ama, hră tơlơi pơhiăp Ih čih, hlâo Ih glaĭ pơ Ơi Adai, Ih laĭ hlâo laih. Ơ Ama ah, samơ̆ brơi kơ gơmơi lăng bĕ hră tơlơi pơhiăp Ih. Tơlơi anai truh yua tơlơi soh ană mơnuih gơmơi ngă. Ơ Khua Yang sơai, tơdah tơlơi soh gơmơi, samơ̆ gơmơi či tŭ mă yơh. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Tui anŭn yơh mơguah anai kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih pô, djru mơ̆n jing kơ ƀing phrâo wơ̆t glaĭ, ơ Ama ah, hrup hăng laih anŭn jing kơ plơi Breng Sa, hmâo phrâo wơ̆t glaĭ laih, kơnang tơlơi pap Ih, djru kơ ñu, čang kơ ñu wơ̆t glaĭ, thâo glaĭ, hơdôm tơlơi ñu lui wir, dôm thŭn, dôm pluh thŭn rơgao. Ơ Ama, hrup ñu lăng glaĭ, hrup hăng sa čô amăng hră Luka, črăn 15. Sa čô ană đah rơkơi, lui amĭ, lui ama, lui ayŏng adơi ñu đuaĭ ataih. Hmâo sa hrơi ñu dơr glaĭ. Ơ Khua Yang sơai, ñu wơ̆t glaĭ ƀơi sang ama. Ñu ƀu năng lăp lĕ, yua kơ ama jing ama ôh. Samơ̆ ama ñu hơ̆k mơak. Hmâo sa čô ană thâo hơdơr, thâo wơ̆t glaĭ. Kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama Ih hơ̆k mơak. Ama ah, tơ̆ng krah plơi Breng, ñu phrâo wơ̆t glaĭ. Ơ Ama Ih hơ̆k mơak prŏng biă mă. Kar kaĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai gơmơi hơ̆k mơak, yua gơmơi hmâo thâo krăn laih tơlơi khăp pap Ih, tơlơi prŏng, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Ih ăt khăp, Ih ăt pap brơi gơmơi. Ơ Khua Yang sơai, tui anŭn yơh guah anai kâo čang iâu laĭ, kâo rơkâo Ih ƀuăn djru Ama ah. Blan anai jing kơ blan 12. Ơ Ama, truh kơ bơyan Noel. Ơ Khua Yang sơai, Ih pap pơñai brơi kơ gơmơi đa. Yua gơmơi rĭm thŭn gơmơi tơdah gơmơi hơ̆k mơak hrơi Noel, gơmơi hmâo lu tơlơi hơdră čang kơ pơdah amăng tơlơi ngă sen, tơlơi adoh bơni. Ơ Khua Yang, tơlơi yun suang. Kơtăt yua gơmơi hơ̆k mơak hrơi Ih trŭn rai pơklaih ană mơnuih mơnam gơmơi. Samơ̆ thŭn anai hmâo hĭ mač man corona, anai ngă brơi gơmơi hmâo lu tơlơi jŏk wil biă mă. Hiư̆m mơi či ngă, hiư̆m pă mơi či bruă, čang hơ̆k mơak amăng hrơi anŭn. Ơ Khua Yang sơai, kâo rơkâo iâu đĭ kơ Ih, Ih pơkra bĕ hơdră hiam, čang rĭm čô rĭm grê rĭm ƀing đaŏ hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ơ Khua Yang sơai, čang kơ yua kơ gơmơi hmâo tơlơi pơklaih, mơ̆ng Ih pô. Čang rĭm čô gơmơi ngă, Ih pha brơi hơdră hiam, găn mơ̆ng ƀing git gai wai lăng, mơ̆ng ding kơna, ƀing tha sang yang, ƀing nai čơđai hlak krah. Ơ Ama ah, yua kơ gơmơi jing hrŏm hơbĭt djru bruă, čang gơmơi hmâo hơdră hiam, čang kơ rĭm čô ƀing đaŏ, čang kơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak amăng hrơi anŭn. Ơ Khua Yang sơăi ah, tơdah Ih kiăng, Ih puh đuaĭ sa, suôt đuaĭ bĕ mă jơman corona anai ataih mơ̆ng gơmơi. Čang gơmơi wơ̆t glaĭ amăng tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt, adoh bơni hơơč Ih, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang sơăi. Tơdang gơmơi dŏ amăng tơlơi kah anai, samơ̆ gơmơi ƀu lui ôh amăng tơlơi pơjơnum pơgop hrŏm hơbĭt, amăng rĭm sang anŏ, rĭm plơi, rĭm grê, laih anŭn hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Mơ̆ng pô wai lăng, mơ̆ng pô ƀing đaŏ hlâo, laih anŭn amăng ding kơna Ih, amăng online. Čang rơmang Ih pơklă rĭm čô rĭm grê, anăm lui amăng tơlơi pơjơnum. Ơ Ama, amăng hră Hêbrơ črăn 10, 25. Ih djru dŏ hơbĭt ƀing abih bang ƀing đaŏ Ih amăng rĭm boh sang Ơi Adai, rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ ôh, anăm lui ôh tơlơi jơnum. Ih pap brơi đa ƀing đaŏ kơƀah, ƀu thâo tơlơi pơhiăp, ƀu thâo hră, laih anŭn ƀu thâo anŏ jơnum ôh. Ih pap ñai ăt Ih čŏ ngui kơ ñu yua kơ Ih dŏ djŏp djang anih, ơ Ama. Mơguah anai kâo pơjưh tơlơi kâo iâu laĭ, kâo bơni hơơč Ih, pơyơr đĭ tơm tơlơi kâo iâu laĭ, tơdah kâo iâu laĭ ka tŭm djŏp ƀuh kơnang tơlơi pap Ih. Bơni hơơč Ih, gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop, iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta prăp pre kơ pran jua ƀing ta kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Tơdah rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta gŭ dơ̆ng jum boh pơhiăp Ơi Adai. Blung hlâo ta pơyơr bơni kơ Ơi Adai, ta čơdơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ kơ đŏk amăng hră Markôs črăn 1, lăn 35 truh pơ 39. Anai jing boh hiăp Ơi Adai hmâo čih brơi kiăng rĭm čô ƀing ta či hmư̆ hơbĭt. Yêsu pơtô pơ čar Galilê. Tơl mơguah dŏ seng breng, Yêsu tơgŭ biă nao pơ anih rơnguă hăng iâu laĭ. Simôn hăng ƀing gơyut ñu hyu sem Yêsu. Tơl kơ ñu ƀuh laih, ñu laĭ: Abih bang mơnuih hyu sem ih laih. Yêsu laĭ glaĭ hăng gơñu: Brơi ta nao pơ anih pơkŏn bĕ, mŭt pơ plơi jum dar jĕ pơ anai, kiăng kơ Kâo khŏm pơtô laĭ pơ anŭn dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ bruă anŭn yơh Kâo hmâo rai pơ anai. Kâo rơ̆k sa wơ̆t tơm ƀing ta jơlan phŭn anai. Lăn 38. Yêsu laĭ hăng gơñu: Brơi ta nao pơ anih pơkŏn bĕ, mŭt pơ plơi jum dar jĕ pơ anai, kiăng kơ Kâo khŏm pơtô laĭ pơ anŭn dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ bruă anŭn yơh Kâo hmâo rai pơ anai. Amăng hră Markôs črăn 1 lăn 38, ƀing ta pĭp ta kơ laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ adai adih. Gơmơi hmâo tơlơi mơak biă mă, gơmơi hmâo tơlơi mơyun biă mă, yua kơ Ih pô ruah ƀing gơmơi, jing ƀing gơmơi jing ană plei pla Ih. Ih brơi gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai, laih anŭn gơmơi jing ană plei pla Ih. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun biă mă yơh, dưi jơnum hrŏm hơbĭt, rĭm anih, rĭm pul, rĭm sang, rĭm plơi, hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt amăng online, trực tuyến, telephone anai. Rơkâo Ih pha brơi rĭm čô gơmơi dưi mă tŭ amăng tơlơi hrăm guah anai. Rơkâo Ih pơtô blang brơi kơ rĭm čô gơmơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo ta pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ kơkuh hăng bơni kơ Yang prŏng prin hmâo wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Ñu hmâo pha brơi tơlơi hơdip gah drơi jăn ƀing ta, angin ta suă pran. Yang hrơi pơčrang brơi tơlơi pơđao. Laih ia hơjan rĭm thŭn. Abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm tơnah anai kiăng čem rông gah drơi jăn ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo ôh Ơi Adai pha brơi ƀing ta ƀu hơdip ôh. Ƀu djơ̆ dŭm anŭn ôh, samơ̆ Ñu pha brơi ƀing ta hăng tơlơi Ñu khăp. Kiaŏ trŭn Yêsu trŭn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Luă gŭ Ñu pô gưt asăp Ama, nao pơtô tơlơi pơthâo hiam, tơl djai pơ kơyâo bơrơkal, kiăng pơklaih abih bang mơnuih mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Kiăng pơjing ƀing ta jing ană plơi pla Ñu, kiăng ba ƀing ta nao pơ plơi hiam. Hrơi anai, ta hmâo tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt, ƀu dưi jơnum hrŏm mơnuih lu ôh. Yua kơ ruă nuă kơman corona covid nao tar ƀar lŏn tơnah. Yang sat măt kơman kiăng pơrăm pơrai drơi jăn bơngăt ƀing ta. Samơ̆ ta bơni kơ Ơi Adai hmâo Khua Yang Yêsu Krist pô pơgang ƀing ta tơdah dŏ hơdip. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai pơgang ƀing ta djai laih. Pơ plơi Roh dih hmâo tơlơi ruă, lu mơnuih hmâo ruă F0. Ruă kơtang tŭ yơ̆ng drơi jăn. Samơ̆ bơni Ơi Adai, Ơi Adai pơklaih kơ ñu yua hmâo lu mơnuih iâu laĭ brơi, Ơi Adai pơgang pơklaih. Hmâo ƀing Yuan ñu laĭ hling hlang. Ñu laĭ tơdah Jrai mơi, Yuan mơi hrup gih mơi djai wơ̆t. Samơ̆ ƀing gih ruă kơtang mơ̆n, samơ̆ dưi klaih. Ñu laĭ sức đề kháng ƀing gih kơtang. Ƀu djơ̆ ôh. Ta hmâo pran kơtang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Klaih suaih bơni Ơi Adai. Hrơi anai, jing lơ 5, blan 12, thŭn 21. Hrơi kơm tal sa, amăng blan 12. Ta či nơ̆ng nao tơlơi jơnum pơgop hơbĭt, dŏ bơni kiăng laih. Ră anai ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rĭm thŭn ƀing ta hơdơr kơ hrơi Yêsu trŭn rai pơ tơnah, ta juăt iâu ñu Noel. Noel anŭn hiăp klah čun đôč, samơ̆ biă mă ñu Emanuel. Emanuel kiăng laĭ Ơi Adai trŭn rai dŏ hrŏm ƀing ta, dŏ hrŏm mơnuih. Kiăng kơ pơblang glaĭ ƀing ta thâo trŭn rai phŭn ñu yua hơget. Amăng hră Êsai črăn 7, lan 14. Emanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Mathiơ črăn 1 lan 23. Čih glaĭ kơ hră Êsai črăn 7 lan 14 čih tui anai. Kâo đŏk ƀing ta hmư̆ hơbĭt. Abih tơlơi anŭn truh kiăng kơ krep djơ̆ hơdôm tơlơi Ơi Adai hmâo laĭ amăng pô laĭ hlâo tui anai. Jing Êsai črăn 7 lan 14. Anai nê hmâo sa čô dra či pi kian, ñu či tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, arăng či pơanăn ñu Emanuel, kiăng pia anăn anŭn jing Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing ta. Akŏ ñu tơlơi hrăm hrơi anai, bruă phŭn Yêsu trŭn rai mơnah. Ƀing ta juăt ngă laih Noel, ană 5 thŭn, ană 10 thŭn, ană 20 thŭn, ană 30 thŭn, tui hăng tơlơi ta đaŏ mơ̆ng hrơi ta đaŏ. Noel, Noel, ta hơ̆k mơak hrơi Noel. Phŭn bruă ñu Yêsu trŭn rai pơ anai kiăng ngă hơget. Anŭn ta hrăm. Tal sa, bruă phŭn Yêsu trŭn rai pơ anai kiăng ngă hơget. Ƀing ta hơdơr djă pioh hŏ. Mrô sa, Yêsu trŭn rai pơ anai kiăng dŏ hrŏm hăng ƀing mơnuih ta. Yua hơget? Hlâo đưm dih Ơi Adai dŏ hrŏm Adam Hêwa. Samơ̆ yua Adam Hêwa ngă tơlơi soh, jing Ơi Adai ƀu dŏ hăng mơnuih tah. Yua Ơi Adai hrih mơnuih hăng ƀruih lŏn. Ơi Adai hrih ană mơnuih ƀing ta kiăng pơpŭ, kiăng gưt Ơi Adai, ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Samơ̆ ană mơnuih ƀu ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng ôh, ngă tui hăng yang sat kiăng. Ơi Adai ƀu dŏ mơta. Laih anŭn ană čô čĕ kơ Adam Hêwa dơ̆ng, jing truh pơ rơnŭk Nôê, ană mơnuih ta hơdip soh sat, ƀu hmâo pŭ, ƀu kơkuh pơ Ơi Adai ôh. Ơi Adai brơi ia lip pơrai hĭ abih bang laih. Dôm tơlơi gri gran soh sat ñu kih rơmet hĭ ƀiă laih. Hrup ta kih djah ta anai kih lu rơmet ƀiă laih. Dôm hlô mơnơ̆ng soh sat, dôm ƀing mơnuih răm rai, pơrai abih. Kơnơ̆ng kơ sang anŏ Adam, pap ñe, sang anŏ Nôê đôč dŏ hơdip, yua kơ ñu gưt asăp Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai, pŭ kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Adai, ñu mŭt amăng kơmpăn, ƀing ñu hmâo tơlơi pơklaih. Samơ̆ ană Nôê, čô Nôê, ăt ngă tơlơi soh mơ̆n, tơlơi răm rai mơ̆n. Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap. Ơi Adai pơkiaŏ nao bưp kơ Abraham, ruah Abraham, tơbiă anai mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla ñu, nao pơ anih hơjăn, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, kiăng kơ ñu jing čih hiam klă. Ană tŭt, ană Abraham, Isak, ană Isak, Yakôb, Yakôb tơkeng 12 čô ană bă ñu jing 12 kơnung djuai Israel. Giŏng anŭn ñu dŏ čar Êjip 400 thŭn. Giŏng biă Êjip laih nao pơ čar Kanaan. Ăt lu mơnuih ăt dŏ ƀu đaŏ, ƀu gưt, ƀu pŭ Ơi Adai, Ơi Adai brơi djai abih mơkrah lan. Ƀu dưi truh ôh pơ čar Êjip, pơ čar Kanaan. Môis pô ƀu dưi truh mơ̆n. Truh adai dơ̆ng, Ơi Adai yua ƀing Môis, yua ƀing pô laĭ hlâo, ƀing Êsai, Yêrêmi, Êsêkiel, Daniel, lu ƀing mơnuih pơtô pơblang kơ ƀing ană mơnuih kiăng kơ wơ̆t glaĭ đaŏ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ăt lu tui ngă tơlơi soh mơ̆n. Tăp năng arăng pơdjai hĭ, krư̆ hĭ ƀing pô laĭ hlâo. Ơi Adai pơkiaŏ Yêsu jing Ană Ơi Adai pô trŭn rai. Kiăng kơ phŭn ñu, kiăng kơ dŏ hrŏm ană mơnuih ƀing ta. Yêsu ñu jing Yang, ñu jing hmâo tơlơi dưi kơtang mơyang biă mă. Tơdah ñu trŭn mơ̆ng tơnah anai ană mơnuih ta djai abih mơtam yơh. Samơ̆ Yêsu tŏh lui abih tơlơi drưh ang, tơlơi dưi kơtang mơyang ñu. Ñu luă gŭ ñu pô. Laih anŭn ñu jing sa čô ană nge, mŭt nao amăng kian H'Mari, brơi H'Mari pi kian ñu, tơkeng kơ ñu, truh pơ ñu prŏng. Ñu jing drơi mơnuih mơnuih, drơi jăn mơnuih, dŏ hrŏm mơnuih. Pơtô pơblang brơi mơnuih. Anŭn yơh amăng Markôs anai. Yêsu nao puh đĭ yang sat, hlâo dơ̆ng ruă duăm. Ngă lu tơlơi aseh mơyang. Arăng hơ̆k mơak biă mă. Tui duah Yêsu. Đaŏ kơ Yêsu, gưt Yêsu. Laih lu mơnuih sem, Yêsu truh guah anŭn Yêsu bĕ đuaĭ. Nao pioh mơ̆ng iâu laĭ pơ čư̆ adih. Iâu laĭ hiăp pĭt hăng Ama ñu. Abih bang ƀing ding kơna, lu mơnuih sem, pơpă Yêsu, pơ Yêsu sem nao Yêsu. Ƀuh ôh, tơl ñu ƀuh Yêsu. Simôn laĭ: Ơ anai, ră anai lu ƀing mơnuih tui sem ih lah. Ih sem ñu kiăng kơ Yêsu pơhlao tơlơi ruă duăm ñu, pơklah suaih brơi tơlơi ñu, laih puh yang sat. Ƀu djơ̆ bruă phŭn ñu ôh anŭn. Ră anai Yêsu laĭ, ta nao pơ anih adih wơ̆t, pơ plơi jum dar. Plơi jĕ giăm anai. Kiăng kâo nao pơtô tơlơi pơhiam kơ lu anih pơkŏn dơ̆ng. Yêsu pơtô laih anih anai, nao pơtô anih dơ̆ng. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai kiăng pơtô tơlơi pơhiam. Yêsu dŏ hrŏm ană mơnuih kiăng pơtô tơlơi pơhiam. Kiăng laĭ Yêsu kiăng nao phaih pô ñu. Tơlơi pơhiam anai hă? Kiăng laĭ tơlơi pơhiam kiăng laĭ Yêsu. Yêsu kiăng laĭ tơlơi pơhiam. Tin Lành là Giê-su, là Giê-su là Tin Lành. Anŭn lĕ Tin Lành kơ Mi, anŭn Tin Lành kơ sĕp sŏp pơkŏn ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi phrâo hiam anŭn kiăng laĭ kơ Yêsu. Yêsu anŭn jing tơlơi phrâo hiam. Yêsu ñu nao phaih pô ñu kơ abih bang mơnuih pơkŏn kiăng thâo ñu ƀu djơ̆ ană Mari, ană Yôsep. Tui arăng pơmĭn ôh. Sĭt yơh gah drơi jăn anŭn brơi Mari pi kian tơkeng Ơi Adai mưn, Ơi Adai yua hlung ñu kian ñu đôč. Ƀu djơ̆ ôh jeh Yôsep mơ̆ng anŭn. H'Mari pi kian hăng tơlơi dưi mơyang hiam hiam. Hmâo ƀuăn lĕ hlâo anai. H'Mari anăm huĭ ôh, yua kơ laĭ thâo brơi ih, ih či pi kian, ih tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, anăn ñu Yêsu, ñu či pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Hăng boh hiăp đôč. Yêsu mŭt amăng kian H'Mari. H'Mari blung hlâo hiư̆m kâo thâo pi kian lĕ, yua kâo jing sa čô đah kơmơi ka jĕ rơkơi ôh. Ka thâo rơkơi ôh. Ơi Adai laĭ, tơlơi dưi mơyang hiam hiam ñu či gum grŏp kơ jŏk čang mơyang ñu ih či pi kian. Hăng čô ană yang, ană Ơi Adai. Laih anŭn H'Mari ñu laĭ: Tŭ ư. Brơi bĕ tơlơi truh hrup ih hmâo laĭ laih, mơ̆ng anŭn ñu či dơ̆ng pi kian. Laih ñu tơkeng Noel, hrơi Noel tơkeng. Yêsu prŏng tui, dŏ hrŏm Israel, 33 thŭn dŏ hrŏm Israel. Phaih ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tar ƀar lŏn tơnah. Tar ƀar anih ƀing ñu ƀing Israel. Ñu nao pơtô blang. Anŭn ñu jing tơlơi phrâo hiam. Kiăng kơ pơthâo brơi abih bang mơnuih. Arăng ƀu ngă ôh, arăng laĭ ñu ană H'Mari, ană Yôsep. Yêsu laĭ: Kâo hmâo hlâo kơ Abraham. Ƀing Israel, ƀing Yuđa hil biă. Ih phrâo tơkeng đôč, samơ̆ ih laĭ ih hloh kơ Abraham. Ñu hiăp ƀrưh mơyah. Hiăp gao. Yêsu laĭ: Kâo jing Yang Mêsi. Yêsu ngă tơlơi seh mơyang anai, seh mơyang adih, kiăng phaih ñu pô jing Yang Mêsi. Ƀing Israel, ƀing Yuđa, ƀing ngă, ƀing mơ̆, Yêsu Yang Mêsi. Yua kơ abih bang Israel dŏ krăp tơguan kơ Yang Mêsi trŭn rai ngă pơtao wai lăng pơ čar Israel. Puh đuaĭ čar Rôm, puh đuaĭ ƀing ayăt, ñu jing pơtao wai lăng abih bang lŏn tơnah. Ñu dŏ čang rơmang biă mă yơh, yua Ơi Adai ƀuăn laih. Samơ̆ Yêsu trŭn rai hăng tơlơi luă gŭ jing sa čô ană nge ƀing ñu pơthâo. Yêsu pơhiăp: Kâo jing Yang Mêsi. Ƀing bum mơta dưi đah, rơwen thâo rơbat, kơmlô thâo pơhiăp, ƀing ngil thâo hmư̆, ƀing ruă duăm dưi klaih, yang sat mŭt dưi puh đuaĭ. Pơdah brơi kiăng thâo krăn ñu Yang Mêsi, ƀu hmâo ôh pô dưi ngă hrup anŭn. Ƀing dŏ ƀing ngă đôč. Ñu laĭ Yêsu hiăp pơgao, hiăp ƀrưh mơyah kơ Ơi Adai. Mơ̆ng klâo dơ̆ng. Phŭn ñu, Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Luk črăn 4 lăn 18. Kơ ƀing ta mơ̆ng Luk črăn 4 lăn 18 čih tui anai. Ñu pŏk djơ̆ anih arăng hmâo čih tui anai: Yang Bơngăt Khua Yang gom ƀơi ngŏ kâo. Yua kơ Khua Yang hmâo trôč ia jâo kơ kâo, kơ bruă hyu pơtô tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ƀun rin. Khua Yang pơkiaŏ kâo nao pơhaih tơlơi pŏk kơ ƀing dŏ amăng sang mơnă, ƀing bum mơta či rơđah, ƀing arăng kơtư̆ juă či rơngai. Khua Yang kiăng kơ kâo pơhaih thŭn Khua Yang či pơklaih ană plơi pla Ñu. Bơni kơ Ơi Adai. Hră anai tơlơi laĭ lui hlâo. Êsai črăn 61, lăn 1 lăn 2. Samơ̆ Yêsu pơđŏk hră anai jing djơ̆ kơ ñu pô krep djơ̆ laih. Dŭm tơlơi laĭ hlâo anŭn. Ñu trŭn rai kiăng kơ pơklaih Kơ abih bang ƀing ƀun rin. Hlơi ƀun rin? Tơdah ta yap kơ ƀun rin gah drơi jăn, Jrai ta yơh ƀun rin. Ană čư̆ čan ta yơh ƀun rin. Sang ta ƀu hrup sang Yuan, pơk sang đang hmua ƀing ta hmâo kơ Yuan ataih dêh biă mă. Ta jing ƀun rin. Samơ̆ Yêsu nao pơklaih kơ ƀing ană Jrai ƀing ta, bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Tơdah arăng pha gơnam, mơ̆ng čar tač rơngiao pha brơi mơ̆ng truh Việt Nam, plĕ nao pơ khua kơnuk kơna, ai ñu ƀu truh ôh ană Jrai ta. Samơ̆ Ơi Adai pha brơi Yêsu, ƀu pơkah Yuan Jrai ôh. Ƀôdah truh pơ Yuan hlâo, samơ̆ truh pơ Jrai adơi, sa bơni Ơi Adai. Ƀing Jrai amăng Gia Lai ta truh pơ 350.000 čô thâo krăn Yêsu. Ƀing ta jing ƀun rin, Yêsu pơklaih ƀing ta. Samơ̆ ƀing Jrai ta ngă ngih, ƀu kiăng đaŏ kơ Yêsu ôh. Mơ̆ đaŏ kơ yang sat, mơ̆ ƀơ̆ng mơñum, mơ̆ măt pai. Pap đơi, Yêsu tŭ pơklaih ƀing ƀun rin. Ƀing châu Phi, ƀing jŭ, klĕ jŭ, jing ƀing ƀun rin. Ƀun rin hloh kơ ta dơ̆ng. Samơ̆ Ơi Adai hmâo yua mục sư Joshua nao pơtô tơlơi pơthâo hiam. Tơlơi phrâo prŏng amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo pô hloh dơ̆ng tah. Ơi Adai yua phă tơlơi pơthâo hiam hăng tơlơi dưi mơyang. Rơwen thâo blat, mlâo thâo hiăp, ngil thâo hmư̆, ruă duăm dưi suaih, ung thư dưi pơklaih. Laih anŭn hmâo ƀing djai dưi hơdip glaĭ. Sa čô ruă chạy thận, chạy thận dưi tơnap biă mă. Samơ̆ ñu iâu laĭ dưi klaih mơ̆n. Ƀing ruă corona covid anai, ñu iâu laĭ mơ̆ ataih đôč. Mơ̆ng čar Nigeria truh čar Mi ataih biă mă. Kơnơ̆ng kơ iâu laĭ hăng điện thoại đôč. Hăng Zalo đôč. Samơ̆ dưi suaih klaih abih. Bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai ngă brơi ƀing châu Phi đaŏ Ơi Adai lu. Anŭn yơh jing klaih ƀing ƀun rin. Kơ ñu laĭ dơ̆ng. Pŏk phư kơ ƀing dŏ amăng sang mơnă. Amăng čar Fiji. Thŭn anŭn kâo rơbit laih. Abih bang lŏn čar ñu lui Ơi Adai. Hơngah Ơi Adai, čar ñu đaŏ Ơi Adai sa đôč. Hơngah Ơi Adai ƀu tŏng ten tơlơi đaŏ tah. Dŏ hơdip tă tăn. Laih anŭn sơkê ma túy. Laih anŭn pơblah nao rai dŏ kơ ñu. Laih anŭn Ơi Adai puh đuaĭ abih bang, areng đuaĭ abih, kan đuaĭ abih. Phŭn kyâo boh troh, phŭn boh hung đuaĭ abih. Bơi blang đuaĭ abih. Ngă plơi pla ñu tơnap tap bah bah biă mă. Laih anŭn čar pơblah wang, pŏk amăng sang mơnă, krư̆ amăng sang mơnă, bŏ bĕng, tar ƀar amăng čar ñu. Samơ̆ bơni Ơi Adai tơl ƀing gơñu kơhma̱l soh. Ñu čuh sa drơi rơmô, yua hlâo dih ñu pơdjai ñu mục sư. Ñu iâu glaĭ ană bă ƀing mục sư anŭn rai ñu čuh sa drơi rơmô, rơkâo pap ñai. Ƀing dih đĭ xe dih pơr trực thăng trŭn nao pơ plơi ƀing Fiji anŭn. Hrŏm mơ̆ng čar Ơi Jŭ đôč ñu. Laih anŭn pap brơi kơ ñu, iâu laĭ kơ ñu. Ƀing tha sang yang dua klâo čô pơgop bĭt. Iâu laĭ kơhma̱l soh abih bang ƀing đaŏ. Dơ̆ng mơ̆ng tổng thống ñu truh pơ thủ tướng ñu. Kơhma̱l soh, hia phaih Ơi Adai. Ơi Adai ba glaĭ kơ ñu rơnŭk rơnua. Laih mơ̆ng sang mơnă anŭn jing sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ơi Adai trŭn rai pơklaih ƀing sang mơnă. Sang mơnă gah drơi jăn. Sang mơnă gah asar đeh, gah bơngăt. Ƀing ta ngă tơlơi soh, yang sat khuă, yang sat krư̆. Ƀing ta jing mơnă yang sat. Ră anai ƀing ta hmâo mơnă corona covid. Arăng cách ly ƀing F0, ƀing F1 jing sang mơnă anai, sang mơnă kơ ƀing corona covid. Samơ̆ Yêsu trŭn rai či pơklaih kơ hlơi pô thâo kơnang, hlơi pô đaŏ kơ ñu. Yua anŭn yơh Yêsu trŭn rai klaih ƀing sang mơnă. Kâo đưm dih kâo mơnă mơ̆n. Mơnă yang sat. Samơ̆ bơni Ơi Adai pơklaih laih kâo mơ̆ng sang mơnă. Rĭm čô ƀing ta đưm dih ta hlŭn kơ yang sat. Ơi Adai pơklaih laih. Ñu rai trŭn rai, kiăng pơklaih ƀing bum mơta rơđah đah. Hmâo sa čô, pơ plei Yêrikô bum mơta biă mơ̆n. Dŏ rơkâo dan nanao rĭm hrơi. Iâu, ơ Yêsu, Yêsu, ană Dawid ơi. Yêsu laĭ hơget ñu kiăng. Ba rai nao, nao pơ Yêsu. Hơget ih kiăng, kâo ngă kơ ih. Ñu ĕp đah brơi mơta kâo bĕ. Yêsu laĭ, đah bĕ. Mơta ñu đah mơtam. Ơ abih bang mơnuih hling hlang biă mă. Anŭn pơđah gah mơta. Samơ̆ Ơi Adai ñu kiăng pơđah brơi ƀing Jrai ƀing ta bum mơta yua mơ̆ng yang sat. Bum mơta yua kơ ia pai. Bum yua mơta tơlơi hưp ham. Bum mơta yua ƀing ta pơgao ang. Bum mơta ƀing ta yua kơ ƀu thâo krăn Yêsu, ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ta thâo krăn yang sat, thâo krăn prăk kăk, thâo krăn dram gơnam, ƀu thâo krăn Yêsu ôh, ƀu thâo krăn plei hiam, ƀu thâo krăn war apui ôh. Yêsu trŭn rai kiăng pơđah brơi ta, pơngač ƀing ta brơi thâo krăn Ơi Adai Yêsu. Bơni Ơi Adai. Ơi Adai trŭn rai dơ̆ng kiăng pơrơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi arăng tŭ juă. Ƀing Israel hmâo arăng tŭ juă. 1948 thŭn. Ñu jing arăng tŭ juă ñu. Tar ƀar lŏn tơnah. 1948 thŭn. Ơi Adai pơrơngai ñu 1948. Tức là một năm 1948, Ơi Adai pơrơngai kơ ñu hmâo lŏn čar truh pơ ră anai. Ơi Adai pơrơngai ñu. Yua ñu hmâo tơlơi soh. Pơdjai hĭ Yêsu ƀơi kơyâo bơrkal, Ơi Adai pơklaih ñu tơdơi. Pơ anăp anai, ai ƀu sui ôh. Yêsu či trŭn rai ƀơi čư̆ Ôliwơ. Mơ̆ng anŭn ƀing Israel đaŏ kơ Yêsu. Ră anai ñu ka đaŏ Yêsu ôh. Ka đaŏ abih bang ôh, hmâo đa đaŏ laih mơ̆n, samơ̆ ka abih bang ôh. Samơ̆ ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai čư̆ Ôliwơ, mơ̆ng anŭn ñu thâo krăn Yêsu jing Yang Mêsi. Mơ̆ng ñu đaŏ. Ơi Adai či pơklaih ƀing ñu mơ̆ng tơlơi tŭ juă. Yêsu trŭn rai kiăng phaih bruă ñu. Phaih Khua Yang či pơklaih ană plơi pla ñu, hrup kơ laĭ laih. Hrơi ñu či trŭn rai. Ƀu sui ôh, kâo či rai tañ. Sa hrơi Ơi Adai jing 1000 thŭn ta. Ta ră anai 2021 thŭn laih. Dŏ 7 thŭn dơ̆ng. Ƀing ta truh hmâo 2030 thŭn. Jing hĭ krĕp truh pơ 2030 thŭn, ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng anŭn ta dŏ amăng lŏn tơnah anai bĕ. Anai ñu ƀing ta či nao plei hiam hlâo laih. Ƀu hmâo truh kơ 2030 thŭn tah. Yua kơ hrơi Ơi Adai pơkă ƀing ta, hrơi sa, hrơi dua, hrơi klâo. Klâo hrơi jing 3000 thŭn. Dŏ 7 thŭn dơ̆ng ƀing ta hmâo 3000 thŭn. Čang rơmang kơ Ơi Adai djru ƀing ta. Laih dơ̆ng ƀing ta dŏ sem ĕp lăng. Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih ƀing ta laih kiăng ngă hơget, ñu pha brơi ƀing ta tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Yôhan črăn 3 lăn 16 mă. Yua Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl ñu brơi Ană ñu sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh. Răm rai Ơi Adai ƀu phak kơhmal ñu ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yôhan črăn 3, 36 ñu laĭ: Tơdah hlơi pô đaŏ kơ Ană, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao, hlŏng lar. Hlơi ƀu đaŏ kơ Ană ôh, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai tơhil kơ ñu nanao. Ơi Adai pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat, Ơi Adai pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh, Ơi Adai pơrơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi hlŭn yang sat, hlŭn gah sat đeh. Ơi Adai pơdah brơi mơta ƀing ta, suaih ƀing ta mơ̆ng bum mơta, ƀing ta thâo Ơi Adai. Hlơi thâo Ơi Adai? 1 Yôhan črăn 4 lăn 7 lăn 8 mă. Hlơi thâo khăp jing ană Ơi Adai. Hlơi ƀu thâo khăp ƀu jing ană Ơi Adai. Hlơi thâo khăp kơ jing pô anŭn thâo krăn Ơi Adai. Yua Ơi Adai thâo khăp. Hlơi thâo krăn Ơi Adai, hlơi pô thâo khăp. Khăp amĭ ama, khăp ayŏng adơi, khăp huang phung djuai ƀing ta. Ta thâo krăn Ơi Adai. Ƀing thâo krăn Ơi Adai anŭn, Ơi Adai pha brơi ñu tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ta nao tal dua. Yêsu trŭn rai dŏ hrŏm ƀing ta dŭm thŭn. Yêsu trŭn rai, phŭn ñu trŭn rai dŏ hrŏm ƀing ta dŭm thŭn. Ñu jing drơi jăn mơnuih, ñu dŏ hrŏm ƀing Israel 33 thŭn đôč. Giŏng anŭn Yêsu djai pơ kơyâo bơrkal arăng pŏng ñu, yua kơ arăng pơiăng, arăng nač ñu. Ñu hmâo tơlơi soh ôh, arăng plĕ tơlơi soh kơ ñu, ñu glăm tơlơi soh ƀing ta. Giŏng ñu djai laih, klâo hrơi klâo mlam ñu hơdip glaĭ, đĭ glaĭ pơ adai laih. Ơi Adai khăp ƀing Israel 33 thŭn, pơtô pơhaih tơlơi pơhiam. Samơ̆ ră anai dơ̆ng hiư̆m pă, ƀing ta hiư̆m pă. Yêsu dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Pơdah brơi ñu jing drơi jăn mơyang Yang Bơngăt Hiam. Dŏ hrŏm ƀing ta 2021 thŭn laih. Ƀing ta thâo Yang Bơngăt Hiam laih kă? Ƀing ta thâo Yêsu laih kă? Ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih laih kă? Yua hơget ƀing ta thâo, yua hơget ta ƀu thâo? Hiư̆m ta thâo krăn, ta klaih laih, hăng ƀu klaih ôh? Yua anŭn yơh amăng hră Rôm črăn 10, lan 9. Rôm črăn 10, lan 9. Anai ƀing ta juăt hmư̆ nanao laih ră anai. Samơ̆ ƀing ta khŏm đŏk ñu, yua kơ pơhiăp Ơi Adai kiăng đŏm pran jua ƀing ta čih tui anai. Tui anŭn tơdah ih pơhaih hăng amăng bah ih, Yêsu jing Khua Yang, laih anŭn đaŏ amăng pran jua ih, Ơi Adai hmâo pơhơdip glaĭ ñu mơ̆ng djai, ih či dưi klaih yơh. Tơdah ta pơhaih hăng amăng bah ta Yêsu Khua Yang, Yêsu jing Yang Mêsi, ih đaŏ amăng pran jua ih, Yêsu jing Yang sĭt, ih dưi klaih yơh. Amăng bah ih khŏm pơhaih Yêsu, pran jua ih đaŏ, ih hmâo tơlơi pơklaih, ih hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar laih. Anŭn pơkơnăl hĭ hlơi pô ñu mă tŭ Yêsu sĭt, pô anŭn khŏm pơhaih Yêsu jing Khua Yang, Yêsu jing Yang Mêsi. Amăng jua ih đaŏ pŭ gưt kơ Ơi Adai. 2 Kôrintô črăn 5 lăm 17. Hlơi pô mŭt amăng Krist, kiăng laĭ hlơi pô đaŏ Yêsu Krist, ñu plih kơ phrâo, abih sô rơgao, rơgao abih, abih bang leng kơ phrâo sel đôč. Hlơi pô đaŏ Yêsu sĭt, hlơi pô thâo krăn Yêsu sĭt, hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu anŭn khŏm plih kơ phrâo. Ƀu djơ̆ ta plih mă ta pô ôh. Mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam pơplih ƀing ta, pơjing ƀing ta jing mơnuih phrâo. Ta sem ƀing ta plih phrâo laih kă? Êphêsô črăn 4, lăm 23, 24 hiư̆m ñu laĭ. Pran jua laih tơlơi mĭn ƀing gih khŏm pơplih kơ phrâo. Plih phrâo jing hrup hăng rup Ơi Adai. Plih phrâo anŭn hăng pran jua bruă ngă ƀing ta tơpă klă. Ta tơpă klă laih kă? Lu mơnuih đaŏ ƀu plih phrâo. Lu mơnuih jơnum ƀu plih phrâo. Arăng mă bĕ. Tơdah ih đaŏ Yêsu, Yêsu Yang Bơngăt Hiam ñu pơplih ih jing mơnuih phrâo. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo lu mơnuih plih phrâo amăng tring Ia Dêr ta. Samơ̆ kâo mă tŭ sa čô pơhmu, ơi Sơ. Ñu đaŏ Ơi Adai, ñu jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơ̆n. Sui thŭn laih ñu đaŏ, jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Samơ̆ ƀơ̆ng mơñum măt pai nanao rĭm hrơi. Ka plih phrâo. Yă sơ iâu laĭ nanao rĭm mơguah. 4 mông krah nao iâu laĭ pơ sang jơnum. Ƀă ba čô ñu nao jơnum kơkuh pơpŭ iâu laĭ brơi. Ơi Adai mơyang, Ơi Adai ngă bruă pran jua ơi sơ. Ơi sơ ƀuh yua kơ ia tơpai anai yơh, ba kơ kâo tơlơi đaŏ tơtăn anai. Ñu mă kơčŏk ia pai ñu glŏm, glŏm ñu phai pơčah. Ñu klaih, ñu ƀu kiăng mơñum pai tah. Hrơi pơgi kơdih, hmâo ƀing gơyut ñu djă nao ia pai, ia lăk. Tơña ñu, ih hmâo añăm mơ̆n? Ñu, ơ, kâo hmâo añăm mơ̆n, rĕ. Mŭt pơ sang ñu, ñu hmâo añăm, đen pô hmâo pai, ñu pai dơ̆ng. Laih anŭn sui hrơi dơ̆ng ñu rơngot mă. Ñu laĭ ia čŏk anai yơh, ia pai anai yơh, ngă kâo răm rai anai. Ñu glŏm ñu sa wơ̆t phai čah. Dua klâo hrơi gơyut ñu ba nao pai dơ̆ng, ih hmâo añăm mơ̆n? Pô laĭ anai, añăm anai, nao pơ adih wơ̆t. Kâo ƀu kiăng mơñum tah. Ñu hơngah ñu. Mông anŭn, Ơi Adai pơklaih plih pran jua ñu truh ră anai. Ñu plih kơ phrâo laih. Ñu tŏng ten jơnum rĭm mơguah, 4 mông krah rai jơnum pơ sang Ơi Adai plơi Breng. Anŭn hlơi pô mŭt amăng Krist khŏm rơwang phrâo. Hlâo dih đaŏ, ka hmâo ôh Yêsu amăng lăm pran jua ih, ih plih phrâo. Yêsu ƀu nao pơklaih brơi ôh. Hrup sa čô bác sĩ, rơgơi biă mă, thâo mă bruă, thâo gră pơgang, thâo djru pơklaih kơ tơlơi ruă. Samơ̆ tơdah pô ƀu nao pơ bác sĩ, hiư̆m thâo klaih. Tơdah ih ruă duăm ih ƀu phai ôh tơlơi ruă ih hiư̆m thâo bác sĩ thâo khăm ñu. Pơ Yêsu rơkơi mơ̆n ih khŏm kiăng kơ Yêsu pơklaih, Yêsu či pơklaih brơi ih. Tơdah ih ƀu eng ôh, hŏt ih ƀu eng, pai ƀu eng, Yêsu ƀu pơklaih brơi ôh. Bơni kơ Ơi Adai lu biă mă, Ơi Adai hmâo pơklaih ƀing đaŏ Tin Lành. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai hmâo plih ƀing ta jing mơnuih phrâo. Phŭn ñu Yêsu trŭn rai pơ tơnah. Yua hơget? Kiăng kơ dŏ hrŏm ƀing ta. Ră anai ta hmâo Yêsu dŏ hrŏm laih kah? Hmâo Yang Hiam dŏ hrŏm laih kah? Tơdah Yang Hiam dŏ hrŏm hrŏm ih, ih mưn, ñu jing khua tơlơi hơdip ih. Ih ƀu ngă tui ih pô kiăng ôh, ih ngă tui Yêsu kiăng. Tơdah hlơi pô ngă tui ñu pô kiăng lĕ, ka hmâo Yêsu dŏ hrŏm ñu ôh, ka hmâo Yang Hiam dŏ hrŏm ñu ôh. Galati ñu laĭ hiư̆m pă? Galati ñu čih. Brơi Yang Hiam, brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, anăm ngă tui asar ƀing gih mơnuih ôh. Yua asar mơnuih kiăng phara, Yang Hiam kiăng phara. Tơdah hlơi pô Yêsu dŏ hrŏm ñu anŭn, Yêsu git gai ñu, ñu khŏm ngă tui Yêsu. Hlơi yang sat dŏ hrŏm ñu, yang sat git gai ñu. Yang sat dŏ amăng bui, bui dĭ wơ̆n, hơt đư, đuaĭ nao dŏ amăng yang sat djai abih, rơbâo drơi, drơi bui. Yang sat dŏ mơnuih, yang klĕ dŏ mơnuih, mơnuih klĕ. Yang sat măt pai dŏ mơnuih măt pai. Yang sat ƀlŏr dŏ mơnuih ƀlŏr. Yang hưp ham dŏ mơ̆ng ñu, ñu hưp ham. Yang sat pyu pơdê dŏ mơ̆ng ñu, ngă pyu pơdê ƀu thâo hrăp ôh. Yang sat wăn ƀai dŏ mơ̆ng ñu wăn ƀai. Yang sat sô đê dŏ mơ̆ng ñu ngă sô đê nanao. Yang Hiam dŏ hrŏm pô pă, pô anŭn ñu khŏm pơplih jing sa čô mơnuih tơpă hiam. Ƀing ta sem glaĭ yang sat dŏ mơ̆ng ta, ƀôdah Yang Hiam dŏ mơ̆ng ta. Yua pô ta, ta ruah. Rĭm čô ƀing ta sem lăng pran jua ƀing ta. Yêsu dŏ hrŏm ƀing ta hơnai ƀôdah ƀu dŏ ôh. Yêsu nao rai plei hiam kơ ƀing ta, ta hmư̆ laih kah? Hlơi pô hmư̆ Yêsu laih anŭn đaŏ, ñu hmâo tơlơi pơklaih, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta. Mơ̆ng yang sat ta klaih kah? Mơ̆ng hlŭn tơlơi soh ta klaih kah? Mơ̆ng bum ta ƀu thâo kruh, ƀu thâo ƀuh ôh, plei hiam, ƀuh wơr apui ƀing ta pŏk ƀơi rơngai laih anŭn kă. Rĭm čô ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta gŭ dơ̆ng. Rĭm čô ƀing ta anăp đaŏ Ơi Adai sem glaĭ. Phŭn ñu Yêsu trŭn rai. Kiăng dŏ ƀing ta. Ră anai ta hmâo Yêsu hă? Ƀôdah dŏ hmâo yang sat đôč. Yua hơget Yêsu ƀu dŏ hrŏm? Yua hơget yang sat ƀu tơbiă mơ̆ng ta ôh? Yua pô ta ƀu djơ̆ Yêsu. Rĭm čô ƀing ta anăp đaŏ Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama anăp hiam. Ƀơi hrơi mơguah anai gơmơi bơni Ih, gơmơi hmư̆ laih boh hiăp Ih pơtô pơblang. Bruă phŭn Ih trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Ih kiăng dŏ hrŏm. Ih dŏ hrŏm Israel 33 thŭn anai. Ih kiăng dŏ hrŏm abih bang ană mơnuih nanao hlŏng lar. Samơ̆ Ih brơi Yang Hiam trŭn rai dŏ hrŏm ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih Khua Yang, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi laih. Ih jing Khua, Ih git gai, Ih wai lăng ƀing gơmơi, Ih pơklaih gơmơi, Ih pơgang gơmơi. Hmâo lu mơnuih yang sat măt măn, corona, covid, ngă brơi ƀing đaŏ Ih ruă duăm. Samơ̆ Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pơklaih, Ih suaih brơi. Bơni Ih. Laih hmâo mơ̆n yang sat măt măn jing khua tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi. Ñu kiăng pơrăm pơrai drơi jăn, pơrăm pơrai bơngăt gơmơi. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, nanao Ih pơkiaŏ nao Yang Hiam Ih dŏ rĭm čô gơmơi, pơtô pơblang gơmơi, pơhrăm gơmơi, pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, bơni Ih. Ană Jrai gơmơi jing mlŭk gŭ, ană Jrai gơmơi jing ƀun rin, ană Jrai gơmơi jing bum mơta, ană Jrai gơmơi yang sat tŭ juă, ană Jrai gơmơi jing hlŭn kơ tơlơi soh. Ngă yang prăng tao beh beh dôm rơbâo thŭn. Ơ Ama, bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi bơngač črang, đah brơi mơta gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai trŭn tơnah jing sa čô mơnuih. Ih brơi gơmơi thâo Ih jing Ơi Adai, laih anŭn ƀing gơmơi đaŏ Ih, gơmơi klaih laih mơ̆ng bum mơta. Samơ̆ hmâo ană plơi pla ayŏng adơi gơmơi dŏ kơnăm mơmŏt dŏ bum mơta. Ka thâo ƀuh plei hiam ôh, ka thâo ƀuh wơr apui ôh. Ñu thâo khăp kơ tơlơi ƀơ̆ng mơñum, măt pai, wăn ƀai, ngă số đề, klĕ dăp, ƀơ̆ng mơñum, ƀrưh mơiah, kơyâo ang, piu pơdê, rih răm, ƀak drăk, sĕp sŏp, kơkuh kơ yang, thi tha, yang prăng tao, pơgao ang, pap ñe đơi ơ Khua Yang. Gơmơi rơkâo Ih djru brơi ană Jrai gơmơi dŏ mơ̆ng kơnăm mơmŏt, dŏ mơ̆ng anih ataih, mơ̆ng huyện Kbang, huyện Kŏn Chro, huyện An Khê, huyện Đăk Pơ, laih huyện Mang Yang, huyện Đăk Đoa, gah Bơhnal, vùng sâu vùng xa, ka ƀu hmâo pô nao truh ră ruai pơ anih ñu ôh. Ră anai yang sat ngă khua, krư̆ ƀing ñu sang mơnă, bum hĭ mơta ƀing gơñu. Ñu ƀu tŭ jum tơlơi pơhiam ôh. Hlơi pô nao ră ruai pơ anŭn ñu mă, ñu krư̆, ñu phak, ñu đŏ. Ơ Ama, yang sat kơtang biă mă yơh ngă kơ ayŏng adơi Bơhnal. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, pha brơi tơlơi pơhiăp Ih, dưi truh pơ anih huyện Kbang, huyện Kŏn Chro, huyện An Khê, huyện Đăk Pơ, huyện Mang Yang, huyện Đăk Đoa. Kiăng kơ boh hiăp Ih nao tar ƀar ană čư̆ čan gơmơi ơ Khua Yang. Gah Jrai gơmơi rơkâo mơ̆n, dŏ hmâo lu mơnuih, huyện Ia Pa, Ayun Pa, Krông Pa, Phú Thiện, Chư Pưh, Chư Sê, Chư Prông, Đức Cơ, Ia Grai, Chư Păh, thành phố Pleiku, wơ̆t hmâo mơkrah Đăk Đoa. Lu mơnuih ka đaŏ, dŏ bum mơta, dŏ tơngia ngăl, hlŭn yang sat, tŭ juă, yang sat ngă khua, ngă yang prăng tao, ƀơ̆ng mơñum, thi tha, đeh lăn biă mă. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih yua bĕ ƀing gơmơi, ƀing Jrai, ƀing Bơhnar, Kiăng kơ nao pơhaih tơlơi pơhiam Ih, rơwa tơlơi pơhiam Ih, anăn tar ƀar ƀar. Ăt hmâo mơ̆n ană čư̆ čan gơmơi pơ Kon Tum, kơ Sa Thầy, Đăk Glei, Kăm Plông, Đăk Tô, Đăk Pĕk, Đăk Hôi, Ngọc Hồi, laih anŭn lu anih amăng thành phố Kon Tum, ka đaŏ ôh. Rơkâo Ih dŏ bĭt, Ih yua bĕ ƀing đaŏ Ih, jing tơlơi bơngač, črang tơlơi bơngač kơ rĭm anih, ơ Khua Yang. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pơdah brơi gơmơi hrup Ih trŭn rai, Ih nao pơtô pơ ƀing Israel, Ih nao plơi anai, nao plơi adih, Ih pơdah brơi tơlơi mơyang, ƀing rơwen thâo rơbat, kơnô thâo hiăp, rơngil thâo hmư̆, ƀing bum mơta thâo rơđah, ƀing ruă duăm dưi suaih. Kiăng arăng thâo krăn Ih jing Ơi Adai Yang Yêsu sĭt. Ih dŏ hrŏm ƀing gơmơi, kiăng gơmơi pơdah brơi tơlơi mơsêh mơyang, kiăng arăng thâo krăn ƀing gơmơi jing ƀing đaŏ sĭt. Ơ Ama hơi, rơkâo Ih dŏ bĭt pơklaih ƀing gơmơi. Ră anai ơ Ama, hmâo lu mơnuih ruă duăm, ruă ană corona Covid, ƀing ruă laih. Rơkâo Ih pơsuaih ñu tañ, brơi arăng thâo krăn anăn Ih mơ̆n. Ƀing ka ruă ôh, ƀu či ruă dơ̆ng tah. Hăng tơlơi dưi mơyang Ih. Gơmơi jao abih bang tơlơi pơjơnum iâu laĭ anai. Rơkâo Ih dŏ bĭt tŭ hiam rĭm čô gơmơi. Iâu laĭ bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ta tơber. Jao lơ̆m pơlăng. Ta bơni kơ Ơi Adai, ta hmư̆ găn lah boh pơhiăp Ơi Adai găn amăng ƀơ̆ng čơlah ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai mơ̆ng ta guah anai. Sa tơlơi yôm phăn biă mă. Truh mông anai hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya. Kiăng rơkâo kơ pô pơtô iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Tơlơi jum ta anai. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi pơgop lir mơyang hiam, Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Bŏ blai tơlơi dưi mơyang Ih, kiăng rĭm čô gơmơi thâo krăn bruă Ih trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, kiăng phaih tơlơi pơhiam, ră ruai tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip abih bang ană mơnuih mơnam. Rơkâo Ih dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang, phaih ră ruai anăn Ih, čơdơ̆ng hrơi anai, tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Hơdră tơlơi jơnum ta jưh tơ anai, kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Kâo pơtă ƀing ta guah anai neh, lu kơ ƀing nao gră Covid-19 anai neh, ñu iâu lu kơ mũi hai hŏ. Ñu gră kơ iâu kơ pơgang iâu.